tou bann sitwayin Larepiblik Moris, ki a Moris, Rodrig, Agalega, Chagos, Sin Brandon, e osi bann sitwayin ki trouv atraver lemond, mo dir zot bonzour. Nou samdi gramatin, le 9 novam, pou koumans fer kler dan enn ti moman. E nou finn dan Gran Lekol Filozofi, tenir a fer sa video la pandan lanwit, fini gagn rezilta. E seki mo pou koze, se enn deklarasion ofisiel ki nou pou fer lor size lavenir ek destin, seki nou apel lakominote kreol, me anfet, nou bann natif afrikin. Nou finn debat boukou lor definision ki ete natif, kisannla natif. Nou finn amenn sa lalit la tre lwin, tre lwin, Linion Afrikenn e avek Nasion Zini. Nou finn gagn enn petision ki nou finn fer sirkile deor, e nou finn gagn korespondans ek dialog avek plizier lorganizasion an Afrik, an Inn, an Erop e an Amerik lor sa size la. Kan nou ti an Amerik, New York, pou konferans Nasion Zini, nou finn mem partisip a enn gran kongre internasional lor diskriminasion. Bann kreol ouswa natif, kouma zot anvi apel li pou lemoman, me nou, nou pou servi mo natif, parski sa se le vre term, se nou vre definision. Nou finn partisip, kouma mo dir, dan enn gran konferans kont diskriminasion bann pep, bann travayer, an zeneral. E apartir la, tou bann ki ti dan sa kongre la, nou finn pran desizion ansam pou amenn sa lalit la dan nou pei respektif. Setadir, atraver lemond, bann pep ki defavorize ena enn lavwa. E nou finn fer enn let, enn deklarasion kominn ki Sekreter Zeneral Nasion Zini finn bien apresie e finn pran nou deklarasion an konsiderasion. Malerezman, dan Moris, kan nou fer petision, nou dir nou enn pep, nou form parti pei la, sa repiblik la, sa leta afrikin la, ki apel Moris. Nou finn demann prezidan par interim, avek tou bann lider parti politik dan parlman, siport petision, se te an me sa lane la, me personn pa'nn reponn. E li deplorab ki enn prezidan enn pei afrikin, kouma mo finn deza dir avan, o non Gran Lekol Filozofi, enn prezidan, mem par interim, enn eta afrikin dan Lafrik, refiz siport lexistans Afrikin dan Moris. La, sa eleksion la inn pase, seki inn eli, eli, seki pa'nn reysi vote, pa'nn reysi vote. Lemond, li pe kontigne. Lil Moris pe kontigne. E nou lalit osi pe kontigne. Kontigne parski prinsipalman, nou reklam ki nou lexistans bizin rekoni dan Parlman Nasional. Si ena enn de ki finn eli, me zot finn eli sou enn parti, zot lwayote a zot parti, e seki zot lider pou dir zot, samem. Zot pena kapasite pou koze, pou explike, pou dir bizin defann kominote natif. Li tris ki li koumsa, me li koumsa. Alor, mo dimann sa bann depite la, pa danse, sote, pile, parski anfet, zot pa pou kapav fer nanye pou lakominote. Lakominote, li la, li pou la, li finn la, bien avan bann imigran vini. Li tris ki pou enn nouvo parlman ki pou al pret serman, apre se pou koumans vot bann lalwa, me ki, anfet, zot pa rekonet ki lalwa prinsipal ki zot bizin vote, se enn lalwa ki rekonsilie tout lapopilasion. Pou ena deklarasion nouvo Premie Minis, ki pou vinn dir li pou le Premie Minis de tou lapopilasion. Me nou pa kapav pran sa koumsa, parski si vreman tout lapopilasion reprezante dan nou pei larkansiel, be nou bizin rekoni nou lidantite bizin ofisiel e konstitisionel. E nou pa le, nou, dan Gran Lekol Filozofi, servi leterm, lapelasion kreol, me kler e net, nou bann natif e nou bizin rekonet antan ke tel. Nou deziem revandikasion ki mo pou koze o non de Gran Lekol Filozofi se matin, se laprezidans. Laprezidans de la Repiblik, pos la li vakan, li pa akseptab, li pa drwat, si nou servi enn mo ki nou abitie, li napa drwat. Li napa zis. Si nou anvi pran li enn kote legal, si nou anvi pran li dan enn kote siantifik, sosial, li pena enn balans ki nou pa dan Leta. Nou pa form parti de Leta. Mo pa kone, aster, kisannla pou sir, pou sir, Pravind Jugnauth, dan so latet, li ti pe pans pou donn laprezidans, mo la pa kone. Me nou demann ofisiel zordi, le 9 septam 2019, se ki laprezidans, pou lapremier fwa, dan listwar pei, enn natif, mo repet bien, enn natif vinn prezidan de la Repiblik pou enn term 5 an. Parey kouma bann lezot kominote inn servi laprezidans pou full term 5 an. Nou reklam parey 5 an. Si enn dimoun enn lot kominote, si inn dezigne pou vinn prezidan, eski li pou dakor fer prezidan aster ki linn kone nou bann natif, nou pe reklam laprezidans? Eski li pou dakor pran laprezidans pou li, ou petet pou fer so kominote avans ankor plis? E se fezan, kraz nou ankor plis. Se enn swa ki Premie Minis pou ena, se enn swa ki enn lot kominote pou ena. Nou ti promet pandan le dernie semenn ki nou pou intansifie nou bann aksion. Alor, mo pe fer zot kone, e mo pe fer Premie Minis kone, mo pa kone sa pou fer lider lopozision, mo pe fer lider lopozision osi kone, e tout lapopilasion. Tou bann sitwayin de la Repiblik kone ki sa desizion pou fer sa video la e reklam laprezidans, nou finn fini pran sa desizion la avan, an previzion ki rezilta pou ete. Donk, nou fini alert plizier lorganizasion. Nou fini alert plizier eta afrikin. Nou fini alert nou bann kamarad ki trouv dan Lenn, dan Lerop, dan Lamerik, dan Lamerik di Sid. Nou dir koumsa, si rezilta pou dan sa tel fason ki nou anvizaze la, samem aksion nou pou fer, pou ki nou kapav vizib dan Leta. E se sa ki nou anvi, pa zis anvi pou zis paret par figir. Non. Nou ena kapasite azir, aksion, panse, nou ena lasazes, nou kapav partisip dan devlopman, progre sa pei la, progre lasosiete an zeneral. E nou fer pei la gagn pli respe dan lemond. Nou kapav fer par nou prezans e par laprezidans, nou kapav fer prosperite ekonomik vinn enn realite, prosperite pou tou bann sitwayin, individielman, pou zot fami, enn sikse. Donk, mo repet li ankor enn fwa, Premie Minis ena leswa. Kan Lasanble, zot tou fini pret serman, eski zot pou koz gran parol, zero aksion, ou zot pou koz bann koze ki ena sans, bann koze ki pou donn zot enn grander, ki pou donn Moris enn valer, ki pou donn nou popilasion enn ekilib, se so swa. Me, kinport, li pou gagn tigit letan pou li panse lor la, avan li pran so desizion final. Me, Li pou gagn, an atandan, plizier korespondans sorti de letranze. Bann korespondans de bann organizasion tre, tre for. Li pa konn zot, zot pa konn li, me bannla dakor e zot trouve ki ena enn zafer napa bon dan sa sosiete Moris la. E mo kapav dir, si li desid pou fer otreman, ankor enn kou, sa so swa, li fer li, me bann pei afrikin pe get li. Kan li pou al dan Lafrik, li prepar li, parski bann Afrikin pou poz li kestion, ki pe arive, ki to pe fer, ki dominer to pe fer avek nou pep afrikin kouma nou. Malerezman, Nasion Zini, an septam, nou ti laba, nou pe atann li vini, li pa'nn vini. Ti ena bann zournalis afrikin ti pe atann li vini, li pa'nn vini. Me pa zordi, pa dime, li pou bizin deplas li al ver Lafrik, me bannla pou zwenn ar li. Li kapav sir e sertin lor la. Nou pa pou les li. Aster, dan sa mesaz a lapopilasion la, enn kestion ki sirman tou dimoun pou poz zot, kisannla ki Gran Lekol Filozofi pou propoze kom le prezidan? Mo ena leplezir anons zot ki Gran Lekol Filozofi pou nom kom so kandida a la prezidans de la Repiblik de Moris e se zil, premie natif afrikin ki pou vinn prezidan, an la personn de se gran gerye afrikin, Kreolefan Moris, ki devan zot zordi. Vwala, se di, Premie Minis, avan li pran so desizion, li get enn konseye, fer seki li anvi, li ena leswa ant vinn ver nou, mars ar nou, ou fer so zafer so manier, li al dan direksion ki li anvi ale. Me vire tourne, Moris pa tro gran, li pou bizin desann Lafrik. Li pou trouv li dan enn gran, gran lanbara diplomatik. Seki mo kapav dir. Li a gete ki li le fer. Nou pa pe badine. Nou existe dan sa pei la. Sa pei la pou nou. Nou ti la avan bann imigran arive. Nou bizin rekonet. Nou bizin rekonet e nou bizin laprezidans. Vwala mesaz gramatin avan koumans fer kler. Sur ce, mo swet tou dimoun enn bonn zourne. Ankor enn fwa, mo felisit tou seki finn eli e mo pran mem dezolasion bann dimoun ki pa finn reisi vote dan eleksion avantier. Mo espere ki dan bann eleksion ki pou vini, minisipal, vilazwaz e eleksion zeneral, ki sa bann erer la pou korize e zot pou gagn zot drwa exers zot devwar sivik. Sur ce, merci à tous. Pass enn bonn zourne. Au revoir.